Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, hnub no kuj yog ib hnub zoo zoo kawg nkaus li. Lub ntuj los kuj tsaus tsaus huab thiab kuj tsis tshav ntuj thiab. Ces hnub no ces ho mus yuav tau ib co lub xib thiab ib co koob tis qaib thiab ib co fawm thiab ib co zaub, ces yuav coj los ua cuj noj. Tias hnub no lub ntuj kuj tsaus tsaus huab kawg nkaus li, ces ua cuj noj thiab ho ua kev zoo siab rau kuv tus niam tsev thiab, rau qhov tias kuv ces mus nyob toj siab xwb na, nyob toj siab ces kuv tus niam tsev nyob hauv vaj hauv tsev no ua liaj ua teb xwb na. Ces kuv los kuj pab tsis tau nws dab tsi li thiab, ces hnub no kuj tau hais tias yog nws hnub yug thiab ces ho tsis muaj hnub yug na, ces ho ua koob tis qaib noj thiab ua lub xib noj, ces ua cuj noj ua si. Es lawv khwv khwv los nyob deb deb lawv twb pab tsis tau lawv, ces los ces tsuas dua ib hnub ob hnub xwb ces twb rov qab lawm. Los tsuas los vas xaum thiv xwb na. Yus ces zoo nkaus ib yam cov neeg ua qhua na, los ib pliag zoj ib pliag zoj xwb. Ces mus ib yam li cov neeg ua qhua los ib nyuag vuag dhau plaws ib nyuag vuag dhau plaws xwb na. Peb yuav los nyob ntev ces los nyob thaum lub 6 hli 7 hli 8 hli ntawd thiaj li tau nyob ntev xwb. Dua li ntawd ces yeej mus nyob rau pem toj siab mus nrog ib co kwv tij los tsuas lawv nyob rau pem toj siab xwb. Ces tseem muab cov koob tis qaib no thiab cov lub xib no coj los ntxuav no, tseem muab coj los hau, muab coj los hau thiab ces yuav npaj ua rau peb noj hmo no na. Ib pliag nrog peb noj ua ke na, caum caum nrog peb noj ua ke, seb nws yuav qab los yuav iab na. Cov pem no yog cov fawm thiab zaub na, fawm thiab zaub. Ces ib pliag seb nws ua thiab qab li cas, peb sawv daws los noj ua ke na. Fawm kauv, fawm kauv na. Kuv tias tos lawv tuaj ua no sis cas nkaus kuv tos tsis tau, kuv maj maj muab ua tsuag kom tag lawv tuaj ces noj. Lam ua mas, lam ua ci ci tas zog. Tib no yeej tsis muaj neeg coob, yog noj ob peb leeg xwb os. Tab tom muab cov fawm coj los txhem na, muab kauv ua ib pob ib pob no ces. Peb Hmoob lub neej ces qhov no twb yog qhov zoo qhov ntau tshaj plaws li na. Cov fawm no twb yog qhov ntau tshaj plaws. Noj cuj na, nws tsis nyob. No na, tab tom cov me nyuam thab ham no noj ntej. Noj tsuag, noj tsuag. Tso cov no noj ntej rau mam li tso cov laus noj tom qab. Tuaj noj tauj tsov na, kuv yuav tau 24 fwj, 24 lub tauj tsov. Tsis ua li no ntej, cia ntais pob kws muag tas rau mam li coj nej mus hu nkauj nkawd hab. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ua teb. Muab tes mas, muab tes nrov nrov. Qhov koj ntaus duab qhov qab no ne. Pais thaaj na. Zoo siab na, hnub no kuj yog ib hnub zoo. Tau me na. Tau me os. Txiv Yeem lawv tuaj, nej tos txais txiv Yeem lawm. Tau me, tau me, ua cas lub niag koob no zoo no no los? Thaij no, tso kom dawb dawb zog lub koj no. Tuaj los? Tso kom dawb dawb, tso kom txhim dawb dawb tso. Nej tsis pais hais txiv Yeem los los? Ntxawm, tshem no. Txiv Yeem na, nws ntxawm lawm mas. Los. Zoo nkauj dhau los. Los. Cov me nyuam yaus no, cov me nyuam yaus no twb os. Ua, koj cov koob xwb los mas. Tsis muaj. Thaj nphav no cas lub no poob thiab os. Sawv. Cov ua vas kawj rau cov laus tsis cov me nyuam yaus tuaj ntws xwb lauj. Nej tsum tau qhia nej lub hnub yug thiab vas kawj rau peb thiaj paub. Kav liam, kuv twb sau tab tom. Thab Kov, yim Thab Kov. Koj ntawm Maj Kov mas. Mam muab los mas. Tau peb mam li hlob mam muab. Cov lub no cas muab cov niag qhia no me me aiv xwb. Cov no me cov zoo los. Thab daim Maj Kov, daim Maj Kov, thab cev tej no. Yog cov me nyuam yaus no mas nyiam tag tas thiab. Nyiam tag tas li os, phob tus ntxhais Paj Au na. Noj ib kaug sob, noj ib kaug rau. Pleev ntsej muag rau. Sob, tig no, phob thaij peb tus ntxhais no, phob thaij peb tus ntxhais no. Xeem plaub. Thab Kov nphav nphav no poob tas. Ua cas tus pem puas yog yawm? Puas yog? Tsis tuaj. Mus teb los sab sab. Txiv lawv cov no ces kuv ces tuaj kuv tsis xav nyob thiab, kuv xav mus nyob deb kom. Zoo siab txiv, neb tseem nqa tuaj thiab. Kuv tau kuv twb xav tias kuv yuav nqa ib, kuv yuav ib taub pem kom muaj ceem tsawv pem peb xyuas xwb no. Es kuv xav xav tias ub ntshe tsam muaj cov poj niam tuaj ces txhob yuav phoom cov liab liab pem, nyob qab no hauv sis taub hau. Ub, phoom cov pem nplog tseem xaj kom kuv yuav kom tau ib leeg ib taub mus rau cov nplog ne, kuv tseem tau 30 phav thiab. Tab sis coj mus txog tid ces nws ib taub 45, ces laib 15 phav. No tsis, noj me npawg. Mus nrog koj me, mus nrog koj me os, noj me pawg no. Noj me pawg ces tsis paub hais li os. Yog haus tsis tau lub loj los haus mam rau ib khub me, mam rau ib lub me. Tub Haj ces, Tub Haj, ib ob hnub no kuv pais hauj lwm los, kuv los ntais pob kws muag tas no ces Tub Kos lawv cov ntawd tiav tas, hnub Tub Kos haus pem koj, Tub Kos sab dhau, Tub Kos tuaj noj ntses no ces peb mam li noj ntses pom ntses. Ib leeg noj ib lus ces ib leeg noj ib lus. 10 leej 10 lus. Nws Cheeb Kim dhau thiab na. Xav mus noj, xav mus noj mas hav no Cheeb xwb na. Sib yaum plaub tsib leeg ces mus. Yog.